Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Vkàngpè Yesu Kristu yv́ng kèní shiqshv̀n mòngsøl lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pà mvrà dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m nònggùn vzíkelv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 7 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Zá vsvng dvbā nò we mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí. Wemèpvng Yesu nvng ang coqcv́nrì nø tìnúng kaq svng yv̄rshìá mì. Galile kèní di ráì we vsvng loksukí gø ang mèpvng cv̄n bǿà. Vsvng loksukí ang svng màshvgørlv́m rvt gòngshícè tiq gø̀m ang dvpvt tvlú dvgø̄lv́m ang coqcv́nrì svng a lòe. Pwálv́m wani vsvng mvme svng angí dvbān bǿà rvtnø dvzǿn zøtnaí zarì í dv́ngte nø ang svng shøp lúnlv́m vnvpshì ráì. Cáng dvchøprì nø ang svng kadvgvp yv̀ng bǿò nìnø wedvgvp ang mv́ldv̀ngø kúnggøpshì nø nà nø gvray angcè pè èíe wa vkiqe. Inìgø ang kagǿ í we vsvngí shá màdvzv́rlv́m angí werì svng mvkv́m kaq dvká mòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni mòngkà taq tá lú nìe. Yv́ng lúnshì we ang mvtú nø Vkàngpè Yesuò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt lòng íe. Latíng kà taqkèní nø dvsházāe wa lòng nø tiqdá vsvngò dvshà mvhøt vhǿ mò lòng kaq svng gòng lòng íe, shǿnshì lòng íe wae. Vsvng loksukí nø gvray svng kaq svng láò dvgvp gvray svngí nø angmaq taq rà lòng svng dvsházā dvkø̀m dvzøp màe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Màda Teresaò lvpat svng èyv̀ng lú ngò dvgvp dvsházā dvshà mvhøt vhǿ mò vsvngrì dvpvt Màda Teresa nø ang tiq lvpat zíshì yà ngì. Angò dvsházā shóngnøt ní nø shvnip shvnar vhǿ mò vsvng, gur vhǿ mò vsvng, rvwìng vhǿ mò vsvngrìò lvpat svng tubùm há ngā yà ngà, dvbvng yà ngà. Màda Teresa nø angò lvpat shvngbe svng India móng taqø vl we vcip we vsvng bv̀n dvcì dvshá hoqrì dvpvt zíshì yà ngì. Gvray kaq svng shóngshìe, shóngnøt nvng gvray gvsvngò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt lòng svng chaqdvp tvnùng nø dvtan yà ngà we shànshér mègø íe. Shvbóng shvmvtshì rà mègø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaqí gø gvray gvsvngò dvsházā mvkok dvdí shóngnøt lòng svng nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taq kadøwa cv́n dvgøm tvnúng lú nìe ma, kadøwa cúnshàìe ma, dvda mì taqsórí nà nø gvray angcè pè èíe wa kv́mnøt ní røtnímshì padø nøngmaq gǿ vrv̀m gø Vkàngpè Yesu kaq kv́mnøt ní røtním tvleshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Vshvng nv̀msvm vtø̄í wvt we nv̀mpvcè rvgaq tv́m mvdv̀ng tv́ngshaq nvp nø nv̀mbø̀ng cèrì dvhø̀ lv́ngshì we nv̀mpvcè Yo vtvng we nà ó lvpat e. Dvrvm nøng tani shonga mi nà puse. Kadø í nø vma lami ma. Nami ga lúnshàe. Dvrø̀m nøng taq ni shóngá mì nvpúcè. Kadø í nø vmvlá mì ma. Nvmni gvngke o dvkø̄shì rá mvvl. Dvshà dvrè nà o nvpvne. Nøngmaq lvpat gø nvpvwacè dø tiqlvng cè wa shàe. Svcha í we lvpat taq kangpe ang svni. Shvngø mvlá mì nvpúcè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Rvtù vrv̀m wvt nvpúcè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Nøngmaq lvpat gø nvpvwacè dø tiqlvng cè wa shàe. Svcha í we lvpat taq kangpe ang svni. Shvngø mvlá mì nvpúcè dø mèílv́m rvt dvzaqshàe. Vshvng dvrø̀m wvt nvpúcè dø ílv́m rvt dvzaqshàe. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlvm zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø svng tiq gǿ vrv̀m taq vl vdu we dangrì wa we kà go dòng taq dvtit tvle we shv̀ngkà svng tá lúnshìlvm í longe. Vsvng rì tiq gǿ nvng tiq gǿ vzø̀m vzvp vtoq vtip we tvrà wa we nø tá svng kv́mvm ke we tvrà vdòng taq wani cv̀n long we íe. Wervtnø tiqdá vsvng kaq vpǿ shvring we laqyà rì nvng nøttǿng nøtdøng we laqyà shvla rì taqkèní vtoqshì rà we gø íe. Vsvng rì taqkèní kv́mvm we wa we nø welòng tiqkvt cèwa vcatnvm we í nìnø tiqkvt vrang vrvng lúnlv́m wa we nø tvngkèní rvzaq we gø íe. Rv̀mnvng rv̀mchvng rì kaq svng mvkang vyá wa we kà svdiq mvdøng we tvrà rì wáshì we nø vtvngshaq ni màshvla we bv̀nlì tiqlòng gø ni íe. Welòng nø rv̀mnvng kaq svng mvhøt dvzv́r we tvrà tiqlòng ni íe. Wervtnø vdè góng vdè gø pǿ shvringshì nø shóngshì rà we mvtaq vdè lvpat tvrà kaq svng gø shvla we dang kèní yv́ngshashìlv́m shvdǿm nø nònggùn zì we íe. Vsvng lvpat wa we taq gǿ vrà mì yak we shìwvt rì nø vhǿmshì we wa í longe. Wervt vdè lvpat tvrà taq nøt dvbum nøt dvshá mvrà we íe. Vdèò lvpat tvnù mv̀ngga svng vháng vtvng we zìdvngku gv́lshì nø dvdvmshì rà we gø íe. Vdè lvpat tvnù mv̀ngga rì svng dvdvmshàì nø dvzaqshìlv́m nø vsvng tiq gǿò lvpat tvrà ni í longe. Vsvng rì kaq wa vlǿmshì we tvrà rì wa wáshìlv́m gø mø̀í. Vsvng rì kaq wa vlǿmshì we nø vdèí nø lǿmá mò dø mvbø̀n long dvgvp vdè wani zá vtøpshì sháò we íe. Wedøni tiqdá vsvng rì kaq svng gø shø̀ngran rì wa dø zí gø mvdaq lòng. Wedø èzí bǿò wedø mvbø̀n long dvgvp we rvmnvng rì nø vdèò pin vpo sháò we gø íe. Vdè lvpat taq mòngzø̀l dø byobyocè cúnshìlv́m gvzà vchaq we íe. Vdè lvpat svng shóngshì weí vdè lvpat tvrà taq gø kapà svng wá dvzaqshìlv́m wa we tvrà svng vdè taqkèní rvcv̄ngshì rà we íe. Mònggv̀n taq gvzà bø̀ngshv̀ng we Mahatma Gandhi nø India móngdàn kèní wv́ngzà mòng svng di we zaqlè tvrà tiqlòng taq vpǿ pv̀n shé jagø̀msùng dvrèrì na mò we cing tiqshvrà shvnvng kèní dí vdu we rvtø̀ taq we cing angkàng rìí nø ang svng Gandhi í we shá bǿà wervt cing vdòng svng gòò nø angmaqò cing dvrèrìò dvpǿrì svng vtá nò weí Gandhi ang shòng we dvrè vl we nìnø gø̀mpaq zílv́m í we dang vtà nòe. Wekvt Gandhi shø̀n we nø gvzà oqà íe. Dvrè yarì nø ngà dvpvt zǿm mvdv̀ng we ínìgø ngà dvbònge. Ngà lvpat taq yadø vpǿ vtv̄ng we zaqshøprì màdashaq ínìgø ngà cúnshì lún ngòe wa lòng svng ngàí cíngsha lún bǿngà rvt ngà dvbònge wa nø vtà nòe. Wedøni vdè tiq lvpat tvrà taq màvl nìgø daq we dvrèrì svng lá dvzaq shàì nø vpǿ vtv̄ng we vdèò lvpat tvyø̄rì svng vwa dø màdvzølv́m shvdǿm we íe. Lvpat taq vsvng rì mvdv̀m dvsházā shóngnøt gv́lshìlv́m wa we nø vsvng tiq gǿò lvpat taq rí rà we døngjá tiq lòng gø í longe. Vdè tiq gǿ taq mùng we nøt mvcø̀n gv́lshì we taqkèní vdè shvnvng gòrgòr taq gø shvla we rv̀mnvng rìí vdè kaq svng vsùng ra we íe. Vdè yv́ng kèní dvsházā shóngnøt gv́lshì we nø shvla we lvpvtò angshí angwvt rì ni í longe. Tiqkvtkvt vdè zǿmshì we tvrà rì màshvla we tvrà íe wa cíngsháshì long dvgvp welong svng gor lún rà long we gø íe. Vsvng lvpat taq vko vkv́ng wa we nø vní kvt mvlúnshì wa we shaqré kà gø vl we íe. Wedø vko vkv́ng rì tuq long dvgvp shvlá wa rvcv̄ngshì nø vtoshì shálv́m gø gvzà vchaq we íe. Lvpat taq rvtø̀ shvlá tuq long we svng wa gø cā mvdaq we íe. Wá vdu we nvng wá rà we bv̀nlì rì svng wá dvzaqshìlv́m gø gvzà vchaq we íe. Dvdvm shø̀ngrv̄n tvrà taq wa rvtø̀ shvlē nø cālv́m tvlē chapdvp bv̀nlì nvng èwàò nø dvzaqshì we nø we tvnù mvnggá svng cancan tuq lúnlv́m í longe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe shvngbe kaq svng oqà. Kàngpèí ngà svng èshv̀ng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshvlē. Døngman we ang wurì èshvl rvt mòngzø̀l nø nø shø̀n lúne. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shènøt we kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà ngàí tiqdø ciq cv̀nlv́m íe. Kàngpèò shòngnøt tvrà rì dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shèløt we kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kàngpèí ngà svng èshv̀ng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshvlē. Døngman we ang wurì èshvl rvt mòngzø̀l nø nø shø̀n lúne. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà ngàí tiqdø ciq cv̀nlv́m íe. Vkàngpè ó shóngnøt tvràí dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvt kvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp ang shvngø ni ngà mèrè Satan wur kèní ngà shèløt we Vkàngpè svng ngà shóngshø̀nge. Vkàngpè svng ngà shóngshø̀nge. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bup í shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Shado nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacraments jejú dvrárì svng tvlèà nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdø̀ng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtō gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvle dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gàgvp vm we bóy Eucharist svng mvdø̀ng angké gv̀lshìe. Mìsa dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìsa taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gàgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvle shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray vcè pè Kristu taqkèní dvcì lvpat zúnshì rà we gvlv́m svmìí vwv́ng rvgaq bìgùrtø̀m yv́ng.